manipod mat apo iti pre-disaster risk assessment apo insayang kat kano apo ti Badok Ilocos Norte. Ayan, kaligito yung agundaw. Inte man amuyan mat apo, di tangay umabagatan. Manipod amyanan, mapantayt abagatan apo preparation ti LGU Badok. Kadeto'y umaya Bagyo Uwan. Bagyo IFM News Special Coverage. Idol Lawrence. Impasingke di Mayor Virgilio Kalahati ang nakasagana da iti duduprak ni Bagyo Uwan iti Pagilian. Kuna ti Mayor ang nagisayang kada ti panagdatarip nung kadwada na iti department heads, konseho, BFP ken PNP tapno ti kasta, ket maplano da, ket makita da na saya at ti akdang da sakbay kabayatan ken malpas ti Bagyo Uwan. Imbatad ti Mayor ang napagsaritaan pa iti pagbakwitan iti kakailyan da, ken kasta pa iti pagbakwitan iti katutubo abadyaw. Masapol nga nakasagana tayo makita tayo met di advisory nga dito katagbalin mo super typhoon dito sumarat ng bagyo iti ayan tayo, so dapat nga sapsapan ni iti agsagana nang nangrona ket adu digiti kanayon nga mapektaran iti ili tayo nga bagyo. Kasama amin dagiti evacuation center posible nga pagipanan tayo karaman dagiti amin nga equipment nga mabalin tayo mausaran ken kastamot ten dagiti agduty ken dagiti mabalin nga itulong tayo kadagiti kalugaran tayo ning kaso nga pumigsa nga talaga ken agbalin nga super typhoon daytoy umay nga bagyo. Maamuyo amutay mo't unay nga importante unay nga isaganaan tayo para pagayite generator and so on and so forth. Tapos ti kasta ket maadaan dalatamot ti usaron dagiti kalugaran tayo. Nangrona tayo na tayo importante ti communication ket masapol mat kuryente when pag-charge sanda no kas pagaditan. Segun ken Mayor Kalahati, ano adati emerhensya ket si sasagana da asumbatan, maitawag laket di kadakwada. Mainay iti daytoy ket idawdawat ti Mayor iti ili ti Badok Ilocos Norte ti kooperasyon iti sumagtunggal maysa. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Armen.